Þú ert ekki sammála þessari byrjun. Nei. Við skulum sjá hvernig þetta gengur hjá strákunum. Julius Mertz. Kom í ljós sem ég sagði. Já, og Julius Jónasson. Allt saman á hreinu, þetta var gerðist fyrir framan neðan. Julius upp og skorar. Glæsilegt mark hjá Juliusi. Hann alveg hörku miklu formi núna þessa mundin. Staðan. Þeir fara allt og margir FO-ingar í Julius. Þeir fara þá tveir og þrýr í hann. Já, þeir eru sannlega hættir í hann. Kemur hann. Og skorar. Já, þetta alveg frábært. Já. Hann skemmtilegur. Þeir á vekkert við aukakostin. Staðan 11-10 núna, 3 sekundur eftir. Það bara aukakastið. Það bara aukakastið. Nú ríkur Guðjónur í Julius. Julius skorar. Julius skorar 12. mark Vals. Staðan í hálfleik í leik Vals og FA hér í Valsheimilinu þá 12-10 Vali. Og Jón Julius með skot hey. Og skorar. Þetta var ótrúlegt skot hjá honum. Vörnin fór ekkert með honum Juliusi núna. Svo sagði Jón Pétur hversu góð tökir hafa á leiknum. Við að við hversu hörkuleikur þetta Julius með skot og skorar. Þeir ráðu ekkert við hann. Þetta alveg, þetta liggur við þetta sér innví. Julius og Óskar. Og við látum þessu lokið hér úr Valsheimilinu og hverfum upp í upp að Krókhálsi 6 þar sem að 19-19 býður eftir okkur verður sæl Hans Petersen kostaði útsendingu þessa leiks